Нузалы цӕрджытӕ фӕдис кӕнынц. Зымӕг ӕрхӕццӕ ис, фӕлӕ сӕ хӕдзӕртты иу ӕртах дӕр дон нӕй. Иу мӕй размӕ нӕ уацхӕсджытӕ ацы фарстайы фӕдыл араст сты хъӕумӕ. Ныфс нӕ уыд, истӕмӕй сын кӕй баххуыс кӕндзыстӕм, уымӕй. Фӕлӕ нӕ бантыст. Бынӕттон цӕрджыты уавӕр куыд уыд, афтӕ, ӕнӕ дон. Кӕдмӕ ма? Не сфӕлдыстадон къорд ногӕй уыцы фарстайӕн дзуапп бацагуырдта. Дон арӕхӕй ӕнӕ дон. Афтӕ нырыккон дуджы цӕрынц Нузалы. Хъӕуы сӕр сӕм дон куыд нӕ калд, афтӕ ныр дӕр нӕ кӕлы. Цӕрджытӕн куыд сӕ бон у, афтӕ йӕ амал кӕнынц. Чи йӕ хӕстӕгдӕр хъӕутӕй ласы, чи цӕугӕдонӕй, кӕцыдӕртӕ та суанг къӕвдайы дон дӕр ӕрӕмбырд кӕнынц. Дондзӕуӕнты бынмӕ ӕппыныдзух мигӕнӕнтӕ дарынц. Поселокы ӕмбис у иууылдӕр ӕнӕдон. Ӕртах дӕр сӕ никӕмӕ кӕлы. Хӕринагӕн нӕ хъӕуы, санузелтӕн нӕ хъӕуы. Мӕ куы кӕцӕй ӕрбахӕссӕм, куы кӕцӕй, уӕд ныццӕуӕм мӕ дӕлӕ дынджыр донӕй схӕссӕм, уӕд та мын мызурӕй ӕрбалас. Куы нын чи ӕрбаласы, куы нын чи ӕрбаласы. Вӕййы ма мӕнӕ продукттӕм дӕр фӕцӕуӕм ӕмӕ йӕ уӕд немӕ дон дӕр ӕрбаласӕм. Цыппар азы размӕ бынӕттон рынчындоны ивтой дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ. Хӕстӕгдӕр хӕдзӕртты цӕрджыты бафӕндыд сӕ дондзӕуӕн системӕ сног кӕнын. Сӕрмагонд кусӕнгарз дӕр ма дзы сӕвӕрдтой. Ног у, фӕлӕ йӕм дон нӕ хӕццӕ кӕны. Ӕфхӕрд стӕм нӕ донӕй, фӕлӕ ӕртӕккӕ зымӕг райдыдта ӕмӕ зымӕгмӕ гӕсгӕ цырӕгътӕ судзын хъӕудзӕнис, электричество кӕй хонынц уырыссагау, уый. Уый тыххӕй мӕ дон нӕй. Цӕй тыххӕй хъарм кӕной хӕдзӕрттӕ, уый тыххӕй газӕн мӕ дон нӕй. Мӕ бакӕндзысты мӕнӕ дуканийы цы балхӕнынц хъарм кӕнӕн йедтӕ, прибортӕ уырыссагау хинынц еудон. Кӕмӕн дзы сывӕллӕттӕ ис, кӕмӕн дзы хистӕртӕ, кӕмӕн рынчынтӕ ӕмӕ уыцы адӕмӕн иууылдӕр хъӕуы фылдӕр электричество ӕмӕ хца дӕр уӕдӕ тынг банымайдзысты. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕ аразын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ хъӕу ӕнӕдонӕй баззад. Хъӕумӕ цы доны хӕтӕлтӕ цӕуынц, уырдӕм сӕ арӕзтадон хауӕццӕгтӕ калын райдыдтой. Сӕ уӕзӕй хӕтӕлтӕ ныкъкъӕдз сты. Хъӕуы администрацийы фарстамӕ ӕркӕсын бадомдта. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕйы зӕрдӕ бавӕрдтой, хӕтӕлтӕ иу хай кӕй баивдзысты ӕмӕ хауӕццӕгтӕ кӕй бафснайдзысты. Куыстытӕ хъуамӕ ацы аз октябры бакодтаиккой, фӕлӕ дзы ницы рауад. Вроде работа началась. Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй арӕзтадон куыстытӕ кӕнынц, фӕлӕ хӕтӕл нырма къӕдзӕй лӕууы. Кӕд дарддӕр искуы хӕтӕл тонгӕ кодта, уӕддӕр ӕй нӕ бон сбӕрӕг кӕнын нӕу. Нӕ йӕ зонӕм, куыстытӕ кӕцӕй райдайӕм, уый. Зӕрӕмӕджы гидроэлектрон станцӕ чи аразы, уыцы организацийы куыд зӕгъынц, афтӕмӕй фарста тагъд лыггонд ӕрцӕудзӕн. Фӕлӕ Уӕллаг Нузалы цӕрджыты уыцы ныхӕстӕ нал уырнынц. Дон сӕм зымӕджы ракӕлдзӕн, ууыл йӕ зӕрдӕ ничи дары, уымӕн ӕмӕ зымӕг райсом райдайдзӕн. Уазиты Зӕлинӕ, Биджелты Бертӕ, Плиты Хетӕг, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.